Шупашкарта ҫӗр ҫинчи пурнӑҫшӑн патриотла сӑвӑсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑл пиллӗкмӗш ҫул иртрӗ. Кӑҫал ӑна тепӗр ҫуркуннешӗн тавтапуҫ ят панӑ. Радиопа телевиденире ӗҫлекен диктортан кая мар вулаҫҫӗ Ҫар мухтавӗн музейне пухӑннӑ ҫамрӑксем. Унта сӑвӑ вулакансен республика конкурсӗ иртрӗ. Ветерансем ҫамрӑксене тимлӗ итлерӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак юрӑ-сӑвӑсем вӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗсене ҫывхартма пулӑшнӑ. Владимир Никитинский Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. 43-мӗш ҫулта вӗсен полкне Днепра ҫӑлма ӑсатнӑ. Александр Федотова ҫара 51-мӗш ҫулта чӗнтернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл фронтшӑн ялта тӑрӑшнӑ. Валентина Щетникова медсестра Беларуҫре тата Польшӑпа Германире ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Усал хыпар халӑха чӑннипе ҫӳҫентерет. Ирсӗр тӑшман вӑрҫӑпа тапӑнса килет иккен. Халӑх кӗҫ пӑлханупа саланать уявӗнчен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ҫӗнтерӳ парнеленӗ паттӑрсене асра тытмалла, Тӑван ҫӗршыва упрамалла терӗ. Куҫӑмсӑр майпа иртнӗ конкурса 185 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшне юлашки тапхӑра суйласа илнӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗнче вӗренекен тӑватӑ шкул ачи ҫӗнтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.